Uzaklardan bir zılgıt sesi geliyor. Bense kağıttan gemiler bırakıyorum serin sulara. Akıp gidiyor sular hayallerim gibi. Epeydir yazmadığımın farkındayım. Sustuğum, konuşup da anlatamadıklarım. Ah Gece, nasıl anlatsam bilemiyorum. Bir mektubunda yazmışsın. Nerede o bizim romantik aşık? Eskiden mektupların ucunu yakar da öyle gönderirdi. Şimdi ise merhabayı bile kesti diye. Bilmiyorsun Gece. İntihar mektuplarının ucu yanık olmaz. Artık romantik ölümler beslemiyorum bu kahpe hayata. Fırtına öncesi sessizlik değil bu. Ahraz dilim kırdı geçirdi bütün kelimeleri. Geceden kalma mürekkepten tadarken, hüznün parmak uçlarımdaki senfonisiyle kaç gece ağladım biliyor musun Gece? Hatırlar mısın? Dicle'nin göğsünden ağabey hayat içerdik seninle. Yemyeşil tarlalardan koparıp gelincikleri kına yapardık ellerimize. Naylon poşetlerde biriktirip gökkuşağını süzülürdük uzaktan uzağa. Kıskanırdım güneşe öpüşünü ama ne çare. Rüzgarı dinlemeni severdim en çok. Bir de kırlangıçları sevmeni. Ki senden sonra onlar da uğramaz oldu buralara. Ne var ki hiç umut kesmedim senden. Bir gün gelirsin diye bekledim hep. Bilemezsin. Ben en çok sana ağladım. En çok sana ağladım. Hadi, gel de uyandır beni bu derin uykudan. Bozkırın zılgıt sesleri tırmalarken kulağa, esmer yüzlü çocuklar geçiyor gözlerimin deltasından. Göğsümün iman tahtasında kırlangıç leşleri var ki sorma. Ve olur ya, kuş taşa değer de bir gün düşerse buralara yolun, beni anımsa. Ya da kulakları tırmalayan bir ağıt işitirsen çok uzaklardan, hasretin sancısı ilişirse yüreğine, duyarsan kıyıda köşede öldüğümü, anla ki sevdanın ağırlığı çokmuş. Üzülme ama, kefenleyip ölümü yine gelirim. Kefenleyip ölümü yine gelirim. Yine gelirim.